Me alustasime tegelikult oma rohetiigri hüpetega juba 2012. aastal. Me oleme neid samme ja projekte astunud väga mitmeid. Otseselt meil ei ole mingisugust ora kusagil, mis meid nii-öelda sundiks, vaid me oleme nii-öelda võtnud endale eesmärgiks vähendada omaenda tegevuse CO2 jalajälge. Kõik nii-öelda tegevused, mida Alexela teeb või ettevõtmised, me oleme väga ambitsioonika eesmärgi võtnud saada oma nii-öelda ettevõtmisega kliimaneutraalseks 2030. aastaks. See on 20 aastat varem, kui on ühine Euroopa Liidu eesmärke. Ja kui vaadatagi, et me oleme sisenenud nii-öelda biometaani tootmisesse, me rajame CNG tanklaid, me innustame tagant inimesi minema üle puhtamatele kütustele, tarbima biometaani, minema üle diislikütuselt, bensiinilt puhtamatele gaasilistele kütustele. Oleme näidanud ka transpordiettevõtetele nii-öelda seda suunda, nii-öelda seda oleme olnud nii-öelda teerajaja ja suunanäitaja, minnes üle oma bensiinidiisli ka transpordil, nii-öelda tanklasse transpordil LNG kütusele. See kõik lihtsalt kuidagi sobitub meie igapäevase tegevusega. Et need on need sammud, mida me nagu nii naturaalselt nii-öelda isevoolu teel oleme hakanud astuma ja seetõttu olla nii-öelda ka liige rohetiigri programmis ja sellesse panustada, siis see tundub ainuõige, kuivõrd me seda nagunii teeme, siis olla üks osa ka sellest, aidata rohetiigril teha nii-öelda Eesti rohetiigri hüpet, siis need on need põhjused, miks me siin oleme, miks me rohetiigrisse panustame, kuivõrd me ise sellega nagunii oleme tegelenud ja juba väga pikka aega. Jah, üks suur väljakutse on, mis ka täna saalist kostus siis Eesti Päevalehe ajakirjaniku suust, et mis see kõige suurem väljakutse on, et ettevõtted tahavad areneda, kasvada, tahavad teha üha uusi nii-öelda siis kasvunumbreid, inimesed tahavad rohkem tarbida, ettevõtted tahavad rohkem toota, veel paremaid majandustulemusi näidata ja nüüd ühtäkki kõige selle taga on ju täna nii-öelda mingisugune prügi tootmine või tahame alati paremaid telefone, mis me siis vana telefoniga teeme, tahame paremaid autosid, mis me vana autoga teeme, et see on see väljakutse. Meil on justkui selline tarbimispidu, tootmispidu, ettevõtted tahavad toota, inimesed tahavad tarbida, elada paremini ja see tähendab ju mingisugust kasvu, et me muudkui ainult kasutame seda loodusressurssi, mis meil maakeral on, kasutame üha rohkem ja toodame rohkem jäätmeid, et see on suur väljakutse. Et öelda nüüd, et tõmbame stepsli seinast välja, et lõpetame selle peo ära, siis see kuidagi ei kõla nagu, ta ei ole nagu vastuvõetav inimestele. Et see on see väljakutse, et kuidas me suudame siis rohkem taas kasutada, aga selle kõrvalt hästi oluline on ka see, et kuidas me suudame ise ka vähem tarbida, ratsionaalsemalt tarbida ja tehes sellega siis keskkonnale suure teene. See on see suur väljakutse. Ma usun, et rohetiiger, kui ta suudab igale eestimaalasele ja mitte ainult eestimaalasele, vaid miks mitte ka nii-öelda ülemaailmselt, nii nagu ajalugu on näidanud rohetiigri nii-öelda eelkäijate osas või eeltegevuste nii-öelda osas, et järsku me suudame ikkagi inimeste mõttemaailma nii palju muuta, et inimesed hakkaksid mõtlema, tarbida vähem, rohkem sorteerida prügi, jäätmete taaskasutus, miks mitte minna üle siis ka puhtamatele kütustele, et kui me suudame rohetiigriga seda mõttemaailma muuta, mis täna inimestel on, mitte lükata nii-öelda edasi, et küll naaber teeb, et mina täna ei tee, et küll naaber teeb või Eesti suuruse riigina mõtleme, et aga mis see Eesti väike riik suudab teha, et küll Läti või Leedu teeb, et aga kui me kõik nii mõtleme, siis ei juhtu mitte midagi. Seega rohetiigri see projekti ellu kutsumine on väga fantastiline
ja ma väga kiidan, et selline algatus on tehtud. Kui me selle läbi suudame inimeste mõttemaailma muuta, kuidas rohkem prügi sorteerida, kuidas taaskasutust rohkem rakendada, kuidas vähem tarbida, ma arvan, et see on see, mis oleks võtmetähtsusega, et kui me selle suudame saavutada, siis me oleme väga suured eesmärgid juba tegelikult selle projektile, mis on pandud, oleme juba saavutanud. No selge on see, et Eesti majandus kasvab edasi. Ma tahaks loota, kui ma võtan, et mis on meie tänane kõige suurem murekoht, et on erinevad sektorid, kus on saavutatud CO2 kokkuhoid, aga transpordisektor on see, kus on CO2 heitmete hulk ainult kasvanud ja 70-ndaga võrreldes on lausa kahekordistunud. Et siin me väga selgelt liigume igasugustest eesmärkidest väga palju kaugele ja nüüd on küsimus, et millal toimub see pööre, et me suudaksime tegelikkuses ka saavutada selle, et kliima soojenemine peatuks, kuidas hoida kliima soojenemine 1,5 kraadi piires, kuidas me siis ka vähem tarbiksime fossiilseid kütuseid, millal tuleb vesinik, rohkem minnakse üle elektriautodele. See on see, kus mina näen seda transpordisektori osas, kuhu me liikuma peame 10 aasta jooksul, rohkem elektriautodele, kindlasti tulevikus on see siis 35. aastal rohkem siis juba vesinikutehnoloogiat, aga ka elektri tootmine, soojamajandus, kuhu selgelt ka Euroopa Komisjon näeb, et peab olema ta vesinikukeskne. See on see, kuhu me peame liikuma, et mis ka täna slaididelt tuli välja, investeeringud fossiilsest peavad liikuma siis rohelistesse projektidesse. Et see on see, mida ma tahaksin näha, kuhu me jõuaksime järgmise 10-15 aasta jooksul, et rohkem liikuda eemale fossiilsetest kütustest ja rohkem liikuda rohelisematesse kütustesse, rohelisemasse maailma, rohelisemasse majandusse suunaga siis saavutada kliimaneutraalne ühiskond, kliimaneutraalne majandus, mitte 2050. aastal, vaid järsku saavutame selle ikkagi varem, mida varem, seda parem.